qulubi wa laisa kadzalik, padahai kon lagée nyan. Muktada memang sang kon lagée nyan. Fa inna sariha kalamil musannif, karena jelas haba musannif ukeue teuk watée geubuet ta'rif bagi nyang taharah itlaquha alaihi. Tapakai lafaz taharah di ateueh buet dan di ateueh buet nyang sunat. Secara hakikat pula, bak kheun lé musannif teuk, dia nyang taharah rafa hadas. Ha, rafa hadas. Ha, peugadôh hadas. Izalatu najis, peugadôh najis. Peugadôh, peuhilang hadas, peugadôh najis buet. Jadi, tantu memang taharah muka, taharah babah, taniet rafa hadas, nyang kheun peurafa hadas, nyang kheun nyang buet berarti. Ya, au fi ma'nahu. Dan di ateueh surah nyan. Izalah najis ataupun kon najis, bak makna keduanya najis dan hadas, ataupun lagée bentuk najis dan hadas. Tergantung bak makna lagée tayamum. Tayamum memang hana rafa hadas, tapi ka sah seumayang dengan tayamum. Nyan bak makna rafa hadas. Manoe sunat, manoe sunat. Ha? Nyoe itamong dalam bab surah bentuk. Walaupun di jih hana tapeugadôh hadas, tetapi bentuk lagée bentuk tamanoe untuk peugadôh hadas, meunan cit uduk tasydid. Jadi nyan surah, ha, surah, surah, wa fi ma'nahu ngon ala surati. Ya, wa fi ma'nahu ala surah. Jadi peugadôh najis, peugadôh hadas, ataupun bak makna peugadôh najis juga, ataupun bentuk peugadôh najis, peugadôh hadas. Dah bentuk jih nyang keu uduk sunat. Uduk sunat na peugadôh hadas jih, peugadôh najis. Peue cit bentuk lagée bentuk wala kan. Ha, peue kan hana sah seumayang ureuëng hana baca Fatihah. Hana baca Fatihah, pane na seumayang keuh? Seumayang bak rupa. Ini bentuk seumayang. Bentuk seumayang na, hana sah seumayang berarti hana sah buet lagée nyan nyang berbentuk seumayang. Hana geukira keu seumayang. Buet nyang berbentuk seumayang. Dah, mula watée. Nyang keujeuet kheun Teungku Musannif nyoe, dia nyang taharah mencakupi bagi uduk. Itu buet peue seumayang, ghusl manoe. Ha, berarti pendapat ulama. Berarti buet nyang peunan taharah. Ha, manoe nyang peunan taharah, peugadôh najis peunan taharah. Jadi buet hana peunan taharah, kita ateueh muktada haba ureuëng jih dua droe. Kampung itu keempat itu, no? Ya, lebih tanya ilmu, no? Ya, kata jawab dua droe. Jadi buet nyoe hana kheun taharah, berarti muktada haba ureuëng jih dua droe. Sahabat Kazi ngon haba Ibnu Arafah Al-Maliki. Tapi menurut haba misalnya, hiya syamilatul wudu. Taharah roh wudu. Roh manoe, roh peugadôh najis, roh teh. Jadi semua itu perbuat, semua itu makulat fi'il. Ma'a ma yata'allaqu bihi, beserta barang-barang yang berhubungan dengannya, ha, dengannya taharah. Wa bada'a bi bayanil ma'i alladzi huwal aslu fi alatiha muftatihan bi ayatin dallatin alaihi kama fa'alu. Faqala Allahu ta'ala. Dan mulai oleh musannif, yaitu Imam Nawawi, dengan peunyata ie ilée, ie alladzi yang dianya ie itu dasar pada alat. Peue makna dasar? Pun that alat, alat pokok untuk bersuci, bertaharah adalah ie. Asalnya jih cit pakai kepada ghalib. Jih cit pakai kepada kebanyakan. Sabab memang na taharah nyang alat jih kon asai ie geulantoe nyan kon. Diri droe kon ie ju lagée alat seumamak. Alat seumamak diri droe benda nyang reukih. Benda nyang reukih, nyang reukih jih ék cabot, ha, saban lagée alat peue sapeue teuk. Nyang reukih cit. Untuk raék ngon ie peue ngon istinja lah. Alat istinja beureukih jih, ya, bék licin. Istijmar lah, istijmar. Istijmar nyoe, reukih cit, tapi kon reukih lagée alat seumamak. Meunyoe dah barô, reukih cit beu-ék cit leuet leundé-leundé. Meunyoe reukih nyoe beu-ék sampôh, in mantong najih ka jeuet, kan? Reukih. Nyang phungkon jih meunyoe bak seumamak phungkon nyan alat, nyan alat laén. Jadi, ie dah cok keu ie phon gantong nyan kon jih. Jadi, meunyoe iktibar keupada nyan, asal mana inoe adalah mana ghalib. Tapi iktibar keupada tanoh, bak tayamum. Ya, maka asal ie sinoe adalah makna pokok dasar lé geuyue nyan. Jih, karena sebagai gantoe ie. Ya, maka peue jih makna asai mandua deh. Na teumpat-teumpat dua droe. Asal bak taharah ie, maka geumulai lé Teungku ilée geupeunyata ie. Hai keunan Teungku, nyang geumulai dengan ayat nyang menunjuki di ateueh ie sebagaimana geupeubuet oleh mereka itu fuqaha watée karang-karang kitab. Faqala Allah Ta'ala, maka geukheun lé Allah Ta'ala kheun Teungku, "Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura," dan kamoe peutreun daripada langét akan ie nyang dapat menyucikan. Nyang keudali jih ie alat peusuci. Allah langsung neukheun tahura. Mana tahura? Mutahhiran. Untuk peuék puléh sesuatu. Wa yu'abbaru anhu bil mutlaq, dan diibaratkan anhu, kon dan. Wa yu'abbaru anhu bil mutlaq, dan diibaratkan gantoe daripadanya mutahhir. Keumakna tahura, tahura, tahura bermakna mutahhir. Ie peusuci adalah dengan kata-kata mutlak. Jadi, ie mutahhir nyoe na ibarat dengan ie mutlak. Gantoe ibarat mutahhir, ibarat dengan ie mutlak. Jadi, mu'abbar an jih, yu'abbaru aidan nyang biasa kheun mu'abbaru, kheun mu'abbaru aidan biasa kheun taraduf. Tapi yu'abbaru an nyang biasa kheun tasawi. Nyang namun na teubalik jih. Jadi di antara mutahhir dengan mutlak itu tasawi, sabai kheun anhu biasa. Na ibarat gantoe ibarat dengan mutlak anhu, gantoe nyan geukheun dengan mutlak. Nyan kheun tasawi. Lagi wa yu'abbaru aidan kebiasaannya kheun taraduf. Beda taraduf dengan tasawi. Na beda taraduf dengan tasawi? Kan taraduf dengan tasawi lé. Ha, cit kheun bit, kan? Kheun bit, cit kheun bit, cit kheun bit, kheun bit. So, bit mentek, so, cit kheun bit mentek, so. Rasa huruf. Nah, itu taraduf, taradufu. Apa arti taraduf? Gimana? Banyak lafaz, satu makna. Banyak lafaz, satu makna. Apa makna satu makna? Satu mafhum. Maksud jih satu mafhum. Jadi, lé lafaz, ha. Meunyoe tasawi pun, peue tamong tasawi nyoe, hai tamong. Saboh lafaz, saboh makna. Tabayun. Taraduf, tabayun, tacakok. Tacakok, saboh lafaz, saboh makna, berlainan pada, nyoe taraduf, saboh lafaz, saboh makna, bersamaan pada afrad. Lagèe contoh ini dah. Insan dan basyar. Diiktibar takrif hayawan na. Basyar takrif hayawan naték, insan takrif hayawan naték, berarti dua boh lafaz saboh makna. Makna saboh mafhum. Mafhum jih hayawan naték. Nyan taraduf. Jadi, apa jadi? Insan dan basyar taraduf meunyoe mafhum jih hayawan na, karena dua boh lafaz saboh mafhum. Tapi bila taboh arti basyar itu adalah zat yang nampak kulit, sedangkan insan zat yang biasa mempunyai sifat nisyan, tua. Nyoe di antara insan basyar jeuet tapeutamong lam tasawi. Peue makna tasawi? Peue makna tasawi? Lain iktibar. Satu tapi lain iktibar. Ikhtilaf mafhum, ittihad masadah. Lafaz tasawi bainal mutasawiyain, lafaz tasawi ada antara dua boh lafaz yang ittihad mafhum, ikhtilaf mafhum, ittihad masadah.